Belasan rumah warga di Dusun Tomemba, Desa Tasoko, Mamuju Tengah, Sulawesi Barat, Kamis sore terendam air dengan ketinggian antara 90 hingga 100 cm. Banjir dipicu tingginya curah hujan yang menyebabkan sungai di sekitar permukiman warga meluap. Selain merendam permukiman, banjir juga menggenangi permukaan jalan. Mengantisipasi terjadinya hal tidak diinginkan, warga berupaya membersihkan sampah yang terbawa banjir agar tidak menyebabkan penyumbatan pada saluran air.